وبركاته. الحمد لله الذي أرسل لنا نبيا هاديا مرشدا لنا بتبيين ما أحل الله سبحانه وتعالى وما حرمه ويفقهنا في دين الله، والصلاة والسلام على حبيبه ومصطفاه سيدنا ومولانا محمد القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. الحمد لله على اجتماعنا وإياكم في هذه الحولية المباركة، حولية الكياء الحج عبد الله فقيه تغمده الله بواسع رحمته وجعل قبره روضة من رياض الجنان وروحه في عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، وجعل هذه الحولية من أبرك الحوليات علينا وعليكم، يعود خيرها ونورها وأثرها وبركتها علينا وعلى أولادنا وعلى أحبابنا، وتعود علينا وعليكم أعوام عديدات مرات وكرات، ونحن وإياكم في أتم الصحات وأتم العافيات. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Beliau guru kita bersama Al-Habib Abdullah bin Abdul Rahman Al-Mahdar memulai nasihat dan tausiah beliau dengan mengucapkan alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengutus seorang nabi yang begitu mulia, seorang nabi yang menjadi penuntut untuk kita umatnya, yang menjadi pembimbing untuk kita sebagai umatnya dan menjelaskan kepada kita semua apa-apa yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjelaskan apa-apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala yang mengutus seorang nabi, yaitu Nabi Muhammad, yang membuat kita mengerti tentang syariat-syariatnya Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya beliau mengucapkan salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau bersabda, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang ingin diberikan kemuliaan, kebaikan yang sempurna dari Allah Subhanahu wa taala, maka akan diberikan pengetahuan, akan dimengertikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dibuat mengerti tentang urusan-urusan agamanya. Kemudian beliau mengatakan alhamdulillah, pada siang hari ini kita berkumpul di dalam satu acara yang luar biasa. Satu acara yaitu haul daripada salah satu sosok ulama, sosok walinya Allah Subhanahu wa taala, yaitu Kiai Haji Abdullah Faqih, yang mudah-mudahan kata beliau Allah Subhanahu wa taala mencucurkan rahmat di dalam kubur beliau, mengangkat derajat beliau dan menjadikan makam beliau sebagai taman-taman dari taman surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan mengangkat derajat beliau ma'an nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin, bersama para nabi-nabinya Allah Subhanahu wa taala, bersama derajat orang-orang saleh, derajat orang-orang siddiqin, dan bersama para syahid dan salihin. Kemudian beliau mengatakan, hadirin wal hadirat rahimakumullah, bahwasanya mudah-mudahan haul yang diadakan seperti ini akan menjadi haul yang menjadi haul penuh berkah untuk kehidupan kita, yang mengembali keberkahan tersebut untuk diri kita, anak kita, keluarga kita, kampung kita, wilayah kita, dan semua hal yang ada di sekitar kita. Dan mudah-mudahan kita terus bisa mengadakan acara-acara seperti ini tahun demi tahun, hari demi hari, selalu mengingat perjuangan beliau-beliau, sehingga keberkahan beliau sampai kepada kita seluruhnya. Amin ya rabbal alamin. أوحى الله سبحانه وتعالى إلى نبيه موسى على نبينا وعليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم. يا موسى علم الناس الخير فإني مؤنس قبور معلمي الناس الخير لكي لا يستوحشوا إلى يوم القيامة.
فمن أرشد الناس إلى الخير فذاك في أمان في دنياه في برزخه وفي يوم القيامة جوار سيد الآمنين محمد الرؤوف الرحيم. لأن تعليم الناس الخير من وظيفة الأنبياء والمرسلين ووظيفة العلماء العاملين والأولياء والصالحين، لأن الباب الذي يدخل منه كل خير والمفتاح الذي يفتح كل باب من أبواب الخير في الدنيا في الأولين والآخرين هو العلم النافع. والباب الذي يفتح كل باب من المفتاح الذي يفتح كل باب من أبواب الشر من أول الدنيا إلى آخرها هو الجهل. فما ترى من نزاعات من مخاصمات إنما هو سببه الجهل. ولئن استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. ولو قاموا بشرع النبي محمد وسنة النبي محمد وخلق النبي محمد لما رأينا هناك خصامات ولا منازعات ولا تغلقت المحاكم وأغلقت أقسام البوليس، ما رأينا أحد متخاصم أبدا. وما ذاك التخاصم إلا للبعد عن دين النبي محمد وخلق النبي محمد وسنة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فإن الإسلام أمرنا بالتراحم والتعاون، وقد قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Beliau melanjutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala pernah berfirman kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam, "Wahai Musa, wahai Nabi Musa, ajarkanlah kepada manusia seluruhnya kebaikan." Maka Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi Musa untuk mengajarkan kebaikan, dan Allah melanjutkan bahwasanya Aku akan melindungi dan membuat tenang orang-orang yang mengajarkan manusia kebaikan, supaya mereka tidak merasa sumpah, tidak merasa sedih, tidak merasa bingung di dalam kuburan mereka. Dan itu adalah janji Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga orang yang mengajarkan kebaikan, al-muallim, orang-orang yang mengajarkan orang-orang manusia ilmu dan juga kebaikan, akan menjadi orang yang aman di dunia sampai alam kuburnya akan dijamin oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena beliau akan dijadikan di samping di sisi Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemuliaan yang didapatkan oleh orang yang mengajarkan orang lain kebaikan, ustaz, para kiai, para guru ngaji, dan semuanya yang mengajarkan kebaikan, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan karena apapun, tapi karena satu tugas yang diemban oleh beliau-beliau, yaitu tugas yang sama yang dilakukan oleh para nabi. Setiap nabi diutus oleh Allah untuk mengajarkan ilmu, mengajarkan kebaikan. Setiap orang-orang soleh, para wali, para salehin, mengajarkan sesuatu yang diajarkan oleh baginda agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga para muallim, para orang-orang yang mengajarkan kebaikan di tengah-tengah masyarakat, mengemban tugas yang sama dengan tugasnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan akan dikumpulkan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah, kata beliau, kunci daripada segala kebaikan, kunci daripada segala kemaslahatan yang tampak di muka bumi ini adalah ilmu nafi, ilmu yang akan memberikan manfaat. Dan tidak ada jalan kejelekan, tidak ada perselisihan, tidak ada kekacauan yang ada di muka bumi ini kecuali sebabnya adalah satu, karena kebodohan. Kita lihat apapun masalah yang terjadi, semua akan timbul gara-gara kebodohan, al-jahlu. Itulah sumbernya. Sehingga kata beliau, tidak mungkin kita lihat perselisihan, tukaran, perdebatan, dan lain sebagainya. Apapun yang terjadi, kecuali pasti di antara itu ada kebodohan di tengah-tengah mereka.
Andai kata mereka mau mengajarkan ilmu sehingga mereka belajar ilmu dan terjadi orang-orang yang mengerti ilmu, maka tidak mungkin ada terjadi perselisihan di tengah-tengah masyarakat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa allau istaqamu 'ala tariqati lasqainahum ma'an ghadaqa." Apabila mereka mau istiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala, di jalannya syariat, di jalannya ilmu, maka akan dicucurkan oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikan-kebaikan yang begitu luas. Sehingga beliau mengatakan, andai kata setiap masyarakat ini ngaji, setiap masyarakat itu berilmu dan nurut kepada para muallim dan nurut kepada syariatnya Rasulullah SAW, maka tidak akan terjadi perselisihan. Mungkin kata beliau tidak perlu lagi adanya pengadilan, tidak perlu lagi adanya kepolisian, karena mereka akan semuanya aman. Namun sayang sekali, karena di masyarakat kita jauh daripada ilmu, jauh daripada ulama, jauh daripada sifat-sifatnya Nabi Muhammad SAW, jauh daripada akhlaknya Nabi Muhammad, sehingga terjadilah yang kita lihat di tengah masyarakat kita, perselisihan, perdebatan, tukaran, berantem dan lain sebagainya. Semua itu terjadi karena jauhnya masyarakat daripada ilmu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, "Innama bu'ithtu mu'allima." فما اكتفى النبي محمد صلى الله عليه وسلم بجلوسه في مسجده، بل يخرج بنفسه ويبحث عن أحوال أصحابه في فقههم في دينهم في عباداتهم، بل ويخرج إلى أسواقهم لينظر معاملتهم هل هي معاملة صحيحة أو غير صحيحة، فيخرج يتفقدهم في أسواقهم في بيعهم وفي شرائهم. فخرج ذات مرة رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ليتفقد أصحابه في معاملاتهم، فلما كان في الطريق إذ وجد بنتا صغيرة تبكي على الطريق، فلم يمضي ويتركها تبكي على الطريق، لكنه توقف صلى الله عليه وسلم ويسألها: يا بني ما يبكيك؟ من الرحمة التي جعلها الله في قلبك، ما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، رحمة بأهل الأرض ورحمة بأهل السماء، رحمة للصغير ورحمة للكبير، رحمة لكل الخلق صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فتوقف صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وجلس يخاطبها: ما يبكيك يا بني؟ لقالت: يا رسول الله لقد أرسلني أهلي لشراء حاجة من السوق وأعطوني 4 دراهم فأضعت تلك الدراهم فخفت أن أرجع فيضربني أهلي إن لم آتي بالحاجة وقد أضعت الدراهم. فقال صلى الله عليه وسلم: لا تبكي، وأعطاها 4 دراهم وقال لها: اذهبي واشتري حاجتك التي أمرك أهلك بشرائها. فسكتت البنت وذهب صلى الله عليه وسلم إلى حال سبيله يتفقد أصحابه. وجد بعضهم يبيع طعاما من أسفل رديء ومن أعلى جيد، فأدخل صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يده فإذا الرديء يظهر من أسفل الطعام، فقال: ما هذا؟ قال: هذا أصابته المطر رديء وهذا حسن. فقال صلى الله عليه وسلم: ليس منا من غشنا، من غش فليس منا، يقول صلى الله عليه وسلم: من غش فليس منا. إذ الصدق في المعاملة يورث البركة، سواء في بيع وشراء الجوالات أو السيارات أو أي معاملة بالصدق فيها بركة. وأما باليمين الكاذبة تمحق البركة، يقول والله هذا كذا والله كذا، يشتري ذاك على حسب ما حلف بيمينه، لكن صفقة بلا بركة. قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اليمين منفقة للسلعة ممحقة للبركة، تكون لا بركة في تلك.
وأي خير في مال لا بركة فيه؟ عدمه أولى من وجوده. وأي خير في أبناء لا بركة فيه؟ موتهم خير من حياته. إنما الإنسان يطلب في هذه الحياة الدنيا البركة في نفسه، في أولاده، في ذريته، في ماله. فالإنسان في هذه الدنيا إنما هو يبحث عن البركة، ومن أراد البركة فلا بد أن يتسبب لأسبابها حتى تنزل البركة عليه وعلى ماله وعلى عياله. وذاك البركة إنما هو باتفاق من منه أصل البركة؟ محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Beliau kemudian melanjutkan bahwasanya Islam itu menyuruh kita untuk saling menolong, untuk saling tolong-menolong di dalam kebaikan, termasuk yang paham mengajarkan kepada yang belum paham. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Sayangilah yang makhluk Allah yang ada di muka bumi ini, maka akan sayang kepada kalian yang tempatnya ada di langit, para malaikat dan lain sebagainya. Begitu juga para hadirin rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Innama bu'istu mu'allimah." Sesungguhnya aku diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai muallim, sebagai pengajar. Dan itulah sifat yang diemban oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tugas yang diemban oleh Rasulullah, bahwasanya Rasulullah diutus sebagai pengajar. Maka ketika kita baca sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak hanya berdiam diri untuk ibadah di masjid saja. Beliau mungkin i'tikaf di masjid, ibadah begitu saja, tidak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berhenti sampai dengan ibadahnya di masjid saja. Namun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar dari rumahnya, keluar dari masjidnya untuk mengajarkan manusia apa yang mereka butuhkan di dalam hidupnya. Apapun yang mereka butuhkan, Rasulullah keluar dari tempatnya untuk mengajarkan hal-hal tersebut. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar dari rumahnya, bahkan menuju ke pasar untuk mengajarkan orang-orang bagaimana cara berjual beli yang baik sesuai tuntunan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lihatlah bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai pengajar yang baik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin manusia, umatnya mengerti semua hukum-hukum agama, sampai Nabi Muhammad keluar dari rumahnya, keluar dari masjidnya untuk menuju pasar, mengajarkan orang bagaimana cara bertransaksi yang baik di dalam jual beli. Pernah satu waktu dalam satu cerita beliau mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar dari masjidnya, keluar dari rumahnya untuk menuju ke pasar, akan memantau orang-orang yang berjual beli supaya sesuai dengan syariat-syariatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di tengah jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menemui satu anak kecil perempuan yang nangis. Ketika anak kecil itu menangis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhenti. Padahal sekelas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat anak kecil nangis mungkin bisa melaluinya begitu saja. Tapi rahmatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahmatnya, sosok yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala dengan firman-Nya, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan Nabi Muhammad tidak diutus oleh Allah kecuali sebagai rahmat untuk alam semesta. Rahmatnya Rasulullah untuk penduduk bumi, bahkan penduduk langit mendapatkan rahmatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rahmatnya Nabi Muhammad bukan hanya untuk orang sebayanya Rasulullah, bukan untuk bangsawan sebagaimana besarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun rahmatnya Rasulullah adalah untuk orang yang kecil, besar, tua, muda, dan seluruhnya mendapatkan rahmat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan ketika itu Rasulullah ingin menuju ke pasar, anak kecil itu menangis di tengah jalan. Berhenti Nabi Muhammad, tanya kepada anak tersebut, "Kenapa? Apa yang membuatmu nangis, nak? Duk, apa yang membuatmu nangis?" Maka ketika itu anak itu menjawab, "Saya ini disuruh ayah, disuruh orang tua saya, dibawai, disanguni 4 dirham. 4 dirham disuruh belanja. Ternyata saya jalan tadi uang ini hilang. Saya takut, mau pulang takut, mau belanja tidak punya uang." Maka Nabi Muhammad mengatakan, "Tidak usah nangis." Beliau keluarkan dari kantong beliau 4 dirham, beliau katakan, "Beli pulang aman." Rahmatnya Nabi Muhammad SAW. Kemudian Nabi Muhammad melanjutkan perjalanan di sana sampai menuju ke pasar. Lihat bagaimana Nabi Muhammad SAW mengajarkan manusia sampai datang ke pasar, meninjau langsung bagaimana tindakan-tindakan yang ada di pasar, sehingga yang salah langsung dibenarkan Nabi Muhammad SAW. Ketika itu Nabi Muhammad mendatangi satu penjual beras, makanan pokok begitu. Kemudian Nabi Muhammad SAW memasukkan tangannya di gelangsi tempatnya
karungnya nasi, karungnya beras tersebut, Nabi Muhammad memasukkan tangannya sampai ke dalam. Ternyata beras yang di atas yang begitu hebat bagusnya, ketika Nabi Muhammad masukkan tangannya di bawah itu berasnya kotor, jelek. Maka Nabi Muhammad tanya, "Pak, ini apa ini? Kok kotor bawahnya? Luarnya hebat, luarnya bagus, tapi kok bawahnya rusak?" Maka kemudian orang tersebut mengatakan, "Ya Rasulullah, itu yang bawah kena hujan ya Rasulullah. Kalau saya taruh di atas tidak payu Rasulullah. Tidak laku ini nanti Rasulullah." Maka Nabi Muhammad SAW ketika itu mengeluarkan sabdanya, "Man ghasya falaysa minna." Siapa yang nipu bukan golongan saya. Siapa yang nipu bukan golongan saya. Dan inilah yang diajarkan Nabi Muhammad. Apapun muamalah kita, apapun transaksi kita, baik transaksi kepada Allah ataupun berkomunikasi kepada sesama manusia, jangan sampai melakukan tipuan. Dan Nabi Muhammad SAW ketika itu mengatakan, orang yang nipu walaupun berhasil menipu, berhasil sukses, ketahuilah beliau bukan golongan Nabi Muhammad SAW. Karena dikatakan oleh para ulama bahwasanya penipuan atau sumpah-sumpah yang palsu itu mungkin akan membuat laku barang dagangan, tapi ketahuilah sumpah tersebut akan menghilangkan barokah pada dagangan kita. Siapa yang berusaha tapi dengan cara menipu, dengan cara mengeluarkan sumpah-sumpah palsu, maka transaksinya, jual belinya tidak akan mendapatkan kebarokahan dari Allah Subhanahu wa taala. Karena inti daripada usaha adalah kebaikan dan juga kebarokahan. Sehingga walaupun barang itu mungkin laku, tapi tidak mendapatkan kebarokahan, tidak akan menghasilkan apapun di dalam kehidupannya. Dan manusia, kata beliau, sebagaimana Nabi Muhammad SAW turun ke lapangan untuk mengajarkan bagaimana ketika berdagang, ketika bertransaksi, mengajarkan untuk mencari keberkahan di dalam perdagangan. Maka mari, kata beliau, di dalam hidup yang kita cari bukanlah keuntungan semata, bukan keuntungan belaka, tapi mari kita cari adalah keberkahan. Bukan hanya dalam berusaha, apapun dalam kehidupan kita, mari kita cari keberkahan. Berkah di keluarga, berkah di dalam anak. Apa gunanya, kata beliau, punya anak tapi tidak ada keberkahan pada anak-anak kita, bahkan mungkin akan menyusahkan kita, naudzubillah min dzalik. Maka yang dicari adalah keberkahan di dalam anak-anak kita, keluarga kita, bahkan keberkahan di dalam harta kita. Dan tugas kita adalah mencari keberkahan di semua yang kita sebutkan tadi. النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذا رأى طفل يبكي لا يمضي إلا بعد أن يجلس معه ويتركه يضحك بعد أن كان يبكي. اعتناء بالصبيان وتفريح الصبيان. حتى أخبرنا أن هناك في الجنة باب يقال له مفرح الصبيان. من يفرح الصبيان يدخل من ذلك الباب من أبواب الجنان. رأى طفلا يبكي، ماذا به؟ قال كان معه عصفور ومات، فجلس إليه النبي محمد حتى صار يتبسم ويضحك وقام من عنده صلى الله عليه وسلم. فمر على تلك البنت التي أعطاها 4 دراهم عند رجوعه من جولته من سوق أصحابه، رجع في نفس الطريق فإذا البنت تبكي على الطريق، فلم تسمح نفسه أن يتركها، فقال ما يبكيك؟ ألست الدراهم قد أخذتها وأخذت حاجتك؟ قالت نعم، لكنني تأخرت على أهلي وأخاف أن يعاتبوني أو يضربوني. هذا الخلق الرؤوف الرحيم. سيد الخلق يجلس مع بنت في الشارع على تراب ليجبر خاطرها. من أخلاقه صلى الله عليه وسلم هكذا. تأتيها البنت الصغيرة تريد حاجة، تقولها انظري أي سكك المدينة قفي فيها آتيك أقضي حاجتك. بنت صغيرة تأخذ بيد النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويقضي حاجتها ويردها إلى أهلها. فلما رأى في ذلك قال لا عليك، أين بيت أهلك؟ فقالت إنه في طرف المدينة بعيد برابع كيلو. فقال دليني عليه. قال إنه بعيد يا رسول الله. قال دليني عليه. فمشت وهو يمشي معها إلى أطراف المدينة برابع كيلو حتى وصل إلى آخر المدينة، فأشارت إلى بيت، قالت هو ذاك بيت أهلي يا رسول الله. فتقدم النبي محمد صلى الله عليه وسلم ليشفع في هذه البنت حتى لا يعاتبها أهلها، حتى لا يضربها أهلها.
فدخل البيت وتقدم عند باب البيت: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فلم يسمع جوابا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ومن أدبه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أنه لا يدخل بيتا إلا بإذن، واجب على كل إنسان، لا يدخل بيت إلا بإذن. يحرم دخول البيوت بغير إذن وإن كان الباب مفتوح أو مردود، ويحرم عليه أن ينظر من الكاشة أو من غيرها حتى ينظر من داخل الدار. لا، ليس هذا من أدب الدين، ليس هذا من تعاليم سيد الأنبياء والمرسلين. فسلم ثانيا فقال: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فلم يسمع جوابا ولم يرد أحد السلام. ومن عادته صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أنه إذا ما سمع جوابا أن يكرر السلام ثلاثا، فقال في الثالثة: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فلم يسمع رد النبي محمد. وهكذا السنة، تقف على باب البيت تقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرة ومرتين وثلاث. بعد الثلاث ترجع، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: إذا قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. ترجع بالتزكية من الله. لكن لو دخلت بدون إذن ما ترجع بالتزكية، أو تنظر من الكاشة من داخل ومن ليس داخل، فذاك من تكشف عورات البيوت. والنظر في عورات البيوت حرام، حرمه النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Hadirin rahimakumullah. Begitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mengajarkan kita bagaimana untuk menjalani kehidupan supaya bisa bermanfaat di dalam kehidupan kita. Kata beliau lanjutan kisah tersebut, setelah Nabi Muhammad SAW pulang dari pasar, Nabi Muhammad kemudian mendapatkan anak kecil perempuan tadi ternyata nangis lagi di dalam perjalanan tersebut, di tanah tersebut. Anak tersebut walaupun sudah diberikan uang oleh Nabi Muhammad, ternyata anak tersebut masih nangis. Maka Nabi Muhammad SAW sebagaimana sifat beliau, ketika melihat anak kecil sekalipun, maka Nabi Muhammad akan perhatian kepadanya. Itulah sifat Nabi Muhammad SAW. Tidak akan meninggalkan anak kecil kecuali beliau meninggalkan dalam keadaan anak tersebut sudah menjadi tertawa, tersenyum, bahagia karena hiburan dari Nabi Muhammad SAW. Bahkan Nabi Muhammad SAW dalam sebuah hadis beliau mengabarkan kepada kita bahwasanya di surga itu ada satu pintu khusus yang Allah sediakan yang namanya babul farah, yaitu pintu farah, yang mana tidak boleh masuk dari pintu tersebut kecuali orang yang di dunia senang menyenangkan hati anak kecil. Begitu pentingnya menyenangkan hati anak kecil, sehingga dikatakan Nabi Muhammad SAW ketika melihat anak tersebut dalam perjalanan pulangnya nangis kembali, maka Nabi Muhammad kembali berhenti untuk membuat tersenyum anak itu tadi. Nabi Muhammad kembali bertanya, Pak, apa yang membuatmu nangis? Kan sudah dikasih uang tadi, sudah bisa beli, sudah tidak perlu khawatir lagi kamu takut. Maka anak itu takut mengatakan, ya Rasulullah, memang saya sekarang sudah punya uang, tapi saya ini takut kan saya terlambat tadi tidak pulang ya Rasulullah. Saya ini takut terlambat pulang sehingga ayah saya takutnya marah karena saya terlambat pulang begitu lama. Maka Rasulullah SAW mengatakan, ayo saya antarkan kamu untuk belanja keperluanmu. Selesai belanja, kata Rasulullah SAW, sekarang kalau kamu takut pulang, saya antarkan di mana rumahmu. Dan bagaimana Rasulullah SAW rela berjalan jauh, dan itu bukan perjalanan kecil, bukan perjalanan dekat, bukan perjalanan yang enteng. Karena dikatakan anak tersebut jalan begitu jauh sampai di tengah pinggiran kota Madinah. Nabi Muhammad tanya, di mana rumahmu? Ya Rasulullah, rumah saya masih jauh di sebelah di luar kota ya Rasulullah, sehingga ini perjalanan begitu jauh. Tapi Rasulullah mengatakan, tunjukkan saya rumahmu, saya akan datang ke rumahmu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Inilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga beliau mengatakan bahwasanya ketika beliau
beliau menarik anak tersebut untuk sampai ke rumahnya. Sampai di hadapan rumahnya, bukan Nabi Muhammad kemudian melepas begitu saja. Nabi Muhammad SAW yang maju duluan menuju pintu rumah anak tersebut. Kemudian Nabi Muhammad mengetuk pintu, mengucapkan salam, dan beliau mengucapkan salam tadi itu ceritanya Nabi Muhammad ngomong salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cerita tidak perlu dijawab sebenarnya. Beliau ketawa cerita assalamualaikum sampai jawab waalaikumsalam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengucapkan salam di depan pintu rumah orang tersebut. Salam pertama Nabi Muhammad tidak mendapatkan jawaban. Apa yang beliau laksanakan? Beliau tetap di depan pintu rumah, tidak tolak-tolak isinya rumah. Padahal ada yang punya anak di situ, ada yang punya rumah di situ anaknya. Makanya kata beliau termasuk daripada akhlak untuk tidak boleh masuk ke rumah orang lain tanpa izin pemilik rumah. Walaupun akrab, walaupun apapun alasannya, tidak boleh masuk tanpa izin yang punya rumah. Bahkan itu hukumnya haram walaupun pintunya buka. Dan juga satu lagi daripada adab adalah tidak biasa intip-intip kaca. Sopo nangjir itu. Itu haram hukumnya ini, dan Nabi Muhammad SAW mewanti-wanti untuk tidak melaksanakan itu. Bahkan kalau kita tambahkan sedikit boleh diculek motornya. Oke, dalam sebuah hadis Rasulullah mengatakan itu. Dan Rasulullah SAW mengajarkan bahwasanya ketika salam pertama tidak dijawab, Nabi Muhammad diam, bahkan tidak menghadap ke pintunya supaya tidak melihat isinya rumahnya, karena mungkin di dalamnya ada sesuatu yang tidak pantas untuk kita lihat. Dan Nabi Muhammad SAW mengajarkan bahwasanya tidak pantas dan haram hukumnya orang yang melihat isi rumah orang lain tanpa seizin orang yang punya rumah. Nabi Muhammad kemudian mengucapkan salam untuk kedua kalinya, karena disunnahkan bagi orang yang tidak dijawab salamnya untuk mengucapkan salamnya untuk kedua kalinya. Maka beliau kemudian mencontohkan Nabi Muhammad, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinter berarti Pak. Paham berarti nggak? Nabi Muhammad mengucapkan salam untuk ketiga kalinya karena sunnah maksimal orang yang mau masuk untuk mengucapkan salam tiga kali. Bahkan andai kata orang yang di dalam rumah tidak menjawab salam sampai 3 kali, atau bahkan sudah mengetahui bahwasanya kita ini tidak ada orang di rumahnya, tugas kita pulang bukan ngintip, kata beliau. Tugas kita bukan ngintip nginceng jendela, bukan lihat kaca, tapi pulang. Kata dalam ayat Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa idza qila lakum murji'u farji'u. Kalau dikatakan sudah waktunya pulang, ya mulio pulang sudah. Maka dikatakan bahwasanya lihat isinya rumah tanpa izin daripada orang yang ada di dalam rumah, tanpa walaupun mengucapkan salam, tapi bukan mata kita diarahkan ke dalam pandangan isi rumah, tapi ucapkan salam tanpa melihat isinya rumah. Itulah sunnah Nabi Muhammad SAW. وهكذا علمنا الله سبحانه وتعالى في القرآن، وعلمنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أننا لا ندخل البيت حتى نستأذن ونسلم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم 10 حسنات، ورحمة الله 20 حسنة، وبركاته 30 حسنة. أجر عظيم على عمل يسير. بعد ما تسلم هذه تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، سلامات باقي، سلامات داتان، لا بأس بعد ذلك. لكن أول تبدأ بتحية الإسلام، ثم بعد ذلك سلامات باقي، سلامات مالم، سلامات سيان، لا بأس بعد ذلك ما شئت من التحية، لكن بعد تحية الإسلام. فالنبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم قال لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا. لا بد من المحبة. قال صلى الله عليه وسلم لا إيمان لمن لا محبة له. لا بد من المحبة. فإذا ما في قلبك محبة لإخوانك المسلمين ما يدخل الإيمان في قلبك، ولا يكمل الإيمان في قلبك إلا إذا كانت في قلبك الرحمة والمحبة لإخوانك المسلمين، وتسعى في إصلاحهم وتحزن لكل ضر نزل بهم. هذه الرحمة بالمسلمين. إذا ما استطعت أن تساعدهم بالمال والحال
فساعدهم بالدعاء في أوقات الإجابة. ادعوا لإخوانك المسلمين، فهذه من الرحمة بالمسلمين. فهكذا أمرنا النبي محمد. ثم قال: ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ افشوا السلام بينكم. السلام، افشوا السلام. السلام عليكم ورحمة الله، على من عرفت وعلى من لم تعرف. افشوا السلام بمعنيين: السلام الذي هو السلام التحية، والسلام الذي هو إضمار الخير للمسلمين ونية فعل الخير بإخوانك المسلمين، فتسلم عليه بقلب سليم لا بقلب لئيم. وتسلم عليه السلام عليكم وفي نفسك تأذيه، السلام عليكم وفي نيتك إضمار الغش والحقد والحسد عليه. لا، هذا ما أمرك الله بذلك، إنما بالسلام، بالتحية الإسلام، وأن يكون قلبك سليم على من تسلم عليه. فهذه هي تحية الإسلام الذي أمرنا بها سيد الأنام محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ثم قال الله سبحانه: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها. قال السلام عليكم، قل وعليكم السلام، فحيوا بأحسن منها، زدهم ورحمة الله وبركاته. أيها الراد يحصل لك مثل ذلك من الحسنات، إن بغيت 10 أو 20 أو 30. تحيوا بنفس التحية أو بأحسن منها وهو الأفضل. وعليكم السلام. فابتداء السلام سنة، لكن رد السلام واجب. إذا ما رددت تأثم لأنك لم تفعل ذلك الواجب. Beliau melanjutkan bahwasannya begitulah akhlaknya, yaitu ketika orang akan masuk rumah orang lain, maka wajib untuk mengucapkan salam dan juga meminta izin baru masuk. Dan beliau memperingatkan bahwasannya salam yang diucapkan adalah tahiyatul Islam atau salamnya syariat Islam, yaitu dengan mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sebelum salam-salam yang lain. Sampai mau salam yang lain bebas, tapi dulukan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ucapan Assalamualaikumnya itu 10 pahala, warahmatullahnya itu 10 pahala, wabarakatuhnya 10 pahala, sehingga kalau ucapkan lengkap 30 pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah salam yang seperti itu, baru ucapkan salam-salam yang lain. Boleh mengucapkan selamat pagi, selamat datang, selamat yang lainnya silahkan, tapi jangan mengucapkan selamat yang lainnya kecuali setelah mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Begitulah orang yang muslim seharusnya mengucapkan salam dengan salamnya Nabi Muhammad sebelum salam-salam yang lain. Walaupun itu menjadi adat, tapi usahakan mulai sekarang mengucapkan salam dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam sebuah hadis, rahimakumullah, Rasulullah SAW beliau bersabda, kalian tidak akan bisa masuk surga sampai kalian menjadi orang yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi syaratnya masuk surga yang paling pertama adalah beriman kepada Allah. Dan kalian tidak akan menjadi orang-orang yang betul-betul beriman sampai kalian tahabu, sampai kalian saling mencintai karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan dalam hadis lain Rasulullah SAW menyebutkan, la imana liman la mahabbatalah, tidak ada iman yang sempurna bagi orang yang tidak ada mahabbah di dalam hatinya, yang tidak ada rasa cinta kepada orang lain di hatinya, maka orang tersebut tidak memiliki keimanan yang sempurna. Dan bahkan tidak menyempurna iman seseorang kecuali memiliki rasa cinta kepada yang lainnya dan rasa rahmat kepada orang yang lainnya. Sehingga kalau kita mau tanya ukur bagaimana nilai iman kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala yang kita miliki, maka lihatlah bagaimana cinta kita kepada sesama muslim, lihatlah cinta kita bagaimana kepada sesama makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala, bagaimana
bagaimana usaha kita untuk menyenangkan orang lain, disitulah letak keimanan kita dan ukuran keimanan kita. Dan bukan hanya dengan memberikan kebaikan. Andai kata kita tidak bisa memberikan kebaikan, minimal apabila ada saudara kita yang memiliki kesusahan, bantu kesusahan mereka, karena disitulah letak mahabbah kita kepada sesama muslim. Minimal, kata beliau, andai kata kita tidak mampu memberikan kebaikan, maka bantu saudara-saudara kita dengan mengucapkan doa kepada sesama muslim, mengucapkan doa kepada sesama makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW, beliau bersabda, maukah kamu aku tunjukkan bagaimana caranya kamu saling mencintai karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Tadi kan syaratnya iman itu adalah, syaratnya masuk surga adalah iman. Syaratnya iman saling cinta, mahabbah. Maka Rasulullah kemudian mengatakan, maukah kalian bagaimana caranya bisa saling cinta? Kata Rasulullah SAW, afsyus salam. Caranya saling cinta adalah saling mengucapkan salam. Sebarluaskanlah salam, bukan hanya kepada orang yang dikenal. Kita mungkin banyak salam, tapi kalau orang kenal, kalau tidak kenal tidak salam. Tapi kata beliau, salam itu ucapkan baik kepada orang yang tidak dikenal, baik orang yang dikenal ataupun orang yang tidak dikenal. Dan Rasulullah SAW mengucapkan afsus salam, sebarluaskanlah salam. Di tengah-tengah kita sebanyak mungkin ucapkan salam. Dan kata beliau, maksud daripada sebarluaskan salam itu ada dua makna. Yang makna pertama adalah ucapkan salam, maksudnya adalah mengucapkan assalamualaikum itu tadi. Dan yang kedua adalah sebarluaskanlah salam, maksudnya adalah keselamatan yang ada di dalam hati. Maksudnya adalah mulut mengucapkan salam, hati betul-betul selamat kepada orang-orang yang berada di sekeliling kita. Jangan sampai mulut mengucapkan assalamualaikum, tapi hati penuh dengki, hati ingin hal-hal yang tidak baik, hati penuh hasud, hati ingin hal-hal yang keburukan bagi saudaranya. Walaupun mulut mengucapkan assalamualaikum, tapi hakikatnya orang tersebut belum menyebarluaskan salam, sebagaimana hadisnya Nabi Muhammad SAW. Dan inilah cara untuk orang bisa saling cinta kepada Allah, saling cinta karena Allah, yaitu dengan menyebarluaskanlah salam. Dan kemudian kata beliau melanjutkan bahwasanya apabila kita sudah diucapkan salam, Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan pengajaran kepada kita, fa idza huyitu bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kalau kalian diberikan salam penghormatan, fahayyu bi ahsana minha, maka balikkan salam, jawab salam tersebut dengan sesuatu yang lebih baik. Beliau mengajarkan, andai kata kita ada orang yang mengucapkan salam assalamualaikum, maka jawabnya jangan sama. Kalau bisa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andai kata orang itu mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi, kita ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu jawaban yang terbaik yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan itu adalah suatu kewajiban, karena dalam hadis dikatakan bahwasanya mengucapkan salam itu hukumnya sunnah, tapi jawabnya itu hukumnya wajib, ya. Jawabnya hukumnya wajib, dan jawaban terbaik adalah sesempurna mungkin, lebih daripada yang diucapkan salam. وهكذا رحمة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. كيف اليوم من يمضي على دراجة أو سيارة رأى طفل يبكي على الطريق، هل بيوقف سيارته أو دراجته ويسأل ما حالك أيها الطفل أو أيتها الطفلة؟ هل في هذا؟ لما نزعت الرحمة من القلوب يأتي البليات والمصائب والفيروسات والكورونات بسبب ارتفاع الرحمة من القلوب. والنبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول من لا يرحم لا يرحم، فمن أراد الرحمة فليرحم غيره. فعامل إخوانك المسلمين في حياتك الدنيا بما تحب أن يعاملك الله به يوم القيامة. إن عاملتهم بالرحمة والمسامحة عاملك الله سبحانه وتعالى يوم القيامة بالرحمة والمسامحة. وإن لم تعاملهم بالرحمة بل عاملتهم بالشدة ولم تسامحهم عاملك الله يوم القيامة بالمثل. الجزاء من جنس العمل كما قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وهكذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أمرنا بتفريح الصبيان، وليس المعنى تفريحهم تعطيه مال ويروح يلعب وتكون سبب في إفساده، لا، هذا ما هو تفريح، هذا إفساد الصالح. أن تعطيه هدية من ثوب أو طعام يفيده أو نحو ذلك أو لباس، وأن تنصحه إذا أخطأ. شفتوا في المجلس يسيء الأدب تنصحه،
في المسجد يسيء الأدب في المسجد أو مع من هو أكبر منه، تنصحه. هذا من الرحمة، هذا من الرحمة، فيسعد بها في الدنيا والآخرة. لهذا كانوا يقولون في تريم المحروسة حفظها الله أن شوارعها الشيخ من لا شيخ له. كيف شيخ من لا شيخ له؟ لأن كان ما يمضي أحد من الأطفال إلا ويلتقي بكثير من العلماء في الطريق، فإذا رأوه يسيء في مشيته نصحوه، وإذا رأوه سألوه عند من تتعلم وفي ماذا تتعلم، فنصحوه فيما هو فيه من أمر دينه ومن أمر دنياه، في أدبه وفي خلقه، فما يرجع إلى البيت إلا بكذا كذا نصيحة. فلهذا كانت شوارع تريم شيخ من لا شيخ له، لهذا السبب. فهذا هو المقصود بتفريح الأطفال، تأديبهم. فقد قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ولا يوقر كبيرنا. Beliau melanjutkan bahwasanya begitulah rahmatnya Rasulullah SAW. Bahkan untuk melewati anak yang sedang nangis begitu saja, Rasulullah SAW tidak melewatinya kecuali dengan hiburan untuk anak tersebut sampai membuat anak tersebut tersenyum. Maka pertanyaan selanjutnya adalah bagaimana keadaan kita selama ini? Mungkin kata beliau, apabila kita zaman sekarang ada yang naik sepeda motor, naik mobil, lihat anak nangis, apa mau berhenti sebagaimana Rasulullah SAW berhenti, atau kita abaikan begitu saja? Apabila kita mau berhenti, maka kita niru Nabi Muhammad. Tapi faktanya di zaman ini, ketika lihat ada orang yang butuh, ada orang yang nangis, ada orang yang berat, maka kita tidak berhenti, sehingga kita tidak menunjukkan rahmat sebagaimana rahmatnya Nabi Muhammad SAW. Dan ketahuilah Rasulullah SAW, beliau bersabda, "Man la yarham la yurham." Orang yang tidak sayang maka tidak akan disayang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kata beliau, jangan kaget gara-gara hal sepele seperti ini, tidak ada rasa sayang di dalam hati kita. Tidak peduli ketika kita lewat di depan orang yang susah, di depan anak yang nangis, kita tidak disayang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Datang musibah bertubi-tubi, penyakit, corona dan lain sebagainya, semuanya karena tidak ada rasa sayang di hati kita dan sudah punahnya rasa sayang di tengah masyarakat kita. Maka kata beliau, Rasulullah SAW dalam sebuah hadis yang maknanya beliau mengatakan bahwasanya apabila kau ingin diperlakukan sesuatu oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka berbuatlah dengan sesuatu yang Allah akan memperlakukanmu yang itu yang kau harapkan. Apa yang kau harapkan dari perlakuan Allah nanti yaumil qiyamah, maka berlakukan seperti itu di alam dunia. Apabila kamu ketemu orang, kamu maafkan, kamu bantu, kamu lihat, kamu senangkan, maka begitu juga engkau nanti di yaumil qiyamah akan dibantu oleh Allah, akan disenangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika kau tidak peduli, maka tidak akan dipedulikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang peduli kepada manusia, maka akan dipedulikan oleh Allah. Ketika ada orang yang salah dimaafkan, maka begitu juga kita nanti ketika banyak salah di hadapan Allah akan dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika kita bersifat watak keras, tidak ada maaf untuk orang lain, maka begitu juga segala kesalahan kita tidak akan dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Karena dalam hadis Nabi Muhammad beliau bersabda, al jaza min jinsil amal, balasan itu pasti sama dengan